Abraham makha pathianin fapape ka tiamlai khan kumzami ani to a anu pui potar to tak meichidan pa ngaya to lawani Abraham tetana fahan nei le khachu khovel dan chon thil ni theilo le oi lo lutukani Abraham apo khan pathian thu tiam chu angai to in makpo ati leang nima sela pathian thu tiam chu makin oi lo veu ma sela atiam tu pathian chu en tatin beisei tur awm lo chungpuin beisei na ring tata rin na ta chamin pathian thu tiam chu ring hlel lova arin na ti chak tial tiala thu tiam tu chuan a thu tiam chu hlenang ti aring tata ti chuan arin na chu afel na aruat sak alo ni ta ni chu tiang bokin pathian ina min chan dam na te mi thiang lima min puan na te mi felfam kim kan ni ziate van kai nun pek kan ni na te le ni na thar krista kaltang min pek zong zong te hi nangma in en khan lo in ring hel to su nangma in en chuan nang chu ngolvei mi hur dot soimang mi chapo suala khat sual lom vanram kai ve theilo tur angin in mutrinang chungba ka chuan pathian rin zo lo na pathian rin ngam tok lo na ma ni in ena pathian thil tiam lo thleng theilo tura in ngai na zong zong po nangma khan om thinang nima sela heng zong zong te hi ini na nilovin setana min bum na le shem huna min shoi lu tum na man ro mai an lo ni chuwangin abrahaman pathian thu tiam khovel dan kal oi lo lutuk en lova atiam tu pathian arin tlatna afel na arwat sak ani a pathian in atiam angai fa pa isaka apek angkhan nang le keipo pathian thu tiam chang ve theilo tura kan in hriat na te kan fel lo na le kan tin lo na te en lovin pathian in krista kaltang ani na tharmin pek ringa beisei tata pathian thu tiam chang ngei turin lali soi he khovela hian tranin zui ila nang le ke wanga thia thole isoi ring hel lovin i beisei tlat zelang u